Udah stop dong. Stop dong. Seperti ini. Helm. Halo teman-teman, ketemu lagi di channel saya. Kali ini kita masih di jalur selatan dan rencana kita mau semalaman di jalur sini teman-teman. Kita mau bikin rumah-rumahan. Kita survival apa adanya. Saya nggak bawa makanan. Kita cari makanan jalur-jalur sini teman-teman. Oke, penasaran? Ikutin terus. Kita telusuri lebih dalam. Siapa tahu saya dapat makanan, siapa tahu saya dapat hewan buas teman-teman. Hutannya masih lebat ya teman-teman. Banyak pohon-pohon kecil. Pohon apa nih? Karet atau apa, Sep? Karet. Soalnya saya kebawa sepatu, kebawa pulang. Jam tangan juga saya nggak bawa teman-teman, lihat. Jam tangan kebawa pulang sama anak-anak. Soalnya anak-anak itu udah pulang duluan. Jadi Dede Non itu masih penasaran dengan hutan-hutan selatan teman-teman. Oke, lanjut. Oke teman-teman. Kita ngemat jalur sini. Ini nih. Ini nggak ada arus. Soalnya kalau malam ini pasti hujan, pasti ada air teman-teman. Oke teman-teman. Kita siap-siap, kita bikin rumah. Sesan, Sep, amannya batu kamera. 50% aman. Aman, itu serap, Aman. Oke. Mana peso tinggalin dulu ya, Sep. Oke teman-teman, kita cari dulu kayu. Lanjut. Sebelum kita bikin rumah, sebelum kita bikin gubuk, otomatis di hutan itu nggak ada tali rapia teman-teman, atau tali tambang. Jadi saya memutuskan untuk menguliti si pohon belinjo ini teman-teman. Soalnya pohon belinjo ini dia memiliki lapisan kulit yang dimana kulitnya itu keras banget, bagus banget buat bikin tali teman-teman. Caranya seperti ini teman-teman. Tuh, kita ambil bagian lapisan kulitnya. Nah, seperti ini teman-teman. Coba bisa di zoom, Sep. Nah, seperti ini teman-teman. Kita potong. Tuh. Kita ambil lagi. Agak jauh. Seperti ini. Maaf ya pohon. Nah. Seperti ini. Oke. Ini tuh. Caranya seperti ini. Kita ikat di sini teman-teman.
seperti ini tuh. Set. Tarat, beres. Tinggal jerusinya juga. Teman, kita paku. Sip. Oke. Oke. Oke teman-teman, tinggal proses ikat. Tinggal kita ikat. Udah nonton. Oke teman-teman, kita coba pasang dulu. Lanjut. Oke. Ini buat alasnya. Jadi kita tidur sambil merongkol. Ini juga cukup. Oke teman-teman, seperti ini. Kalau tidur kita nyender. Kalau misalkan kita keenakan tidur di hutan, takutnya ada binatang buas, jadi kita nggak kontrol teman-teman. Jadi tidurnya itu harus seperti ini teman-teman, nyender. Kalau keenakan itu takutnya ada babi hutan, kalau nggak pantera teman-teman. Jadi kita harus defensif di sini. Jangan terlalu keenakan ketika ada korsak-korsak atau bunyi-bunyi yang aneh-aneh. Jadi kita langsung bangun teman-teman seperti ini. Oke? Ya udah teman-teman. Ini tempatnya udah beres lumayan biar nggak kehujanan. Segini juga cukup buat ngarengkol duaan mah. Tinggal kita cari makanan teman-teman. Ya udah teman-teman, penasaran? Ikutin terus. Oke teman-teman. Lihat. Di sini saya menemukan biji belinjo atau biji tangkil ya teman-teman. Dan soalnya di sini banyak banget pohon-pohon belinjo. Jadi kita ngungutin biji-biji ini teman-teman. Meskipun biji ini jelek banget, tapi di dalamnya masih keren. Masih keren teman-teman tuh. Lihat masih banyak. Ini juga banyak tuh. Oke. Tuh. Banyak banget. Kita olah. Jadi yang namanya survival itu harus bisa ngolah ya. Jangan lihat dari cangkangnya saja teman-teman. Soalnya kalau dilihat dari cangkangnya emang menjijikan dan jelek banget. Tapi kita lihat rasanya. Oke, masih banyak teman-teman. Kita harus hati-hati. Soalnya ular gibuk atau ular tanah biasanya suka ngumpet di semak-semak seperti ini teman-teman. Kalau untuk habitat gibuk kayaknya kosong ya Sep? Nggak ada kayaknya. Nggak ada kayaknya teman-teman. Soalnya gibuk itu di tempat lembab tapi panas. Kalau di selatan itu sejuk. Kalau malamnya sejuk, kalau siangnya agak kuat Sep? Hangat. Hangatnya. Kita buka bagian kulitnya seperti ini. Kita kupas dulu.
Oke teman-teman, tinggal kita nyalakan apinya. Oke teman-teman, kita nyalakan pakai cangkang air. Oke teman-teman, apinya udah nyala. Kali ini kita mau masak daun-daun yang ada di hutan teman-teman. Di sini ada belinjo. Terus ada daun apa sih namanya ini, Sep? Lupa lagi ya, Sep. Daun apa sih? Pokoknya daun ini aman untuk dikonsumsi teman-teman. Soalnya daun ini nggak memiliki bulu. Biasanya kalau daun-daun yang berbulu itu nggak bisa dimakan. Kalau ini kayaknya aman. Soalnya digigit juga manis. Oke. Kali-kali kita makan atau masak seperti ini teman-teman. Besok kita turun ke kampung. Siapa tahu di bawah kampung banyak banget makanan. Kalau di hutan ya seperti ini teman-teman. Susah banget. Nangkap babi saya orang muslim. Benar tuh, Sep? Nangkap rusa dilindungi, benar tuh, Sep? Nangkap kancil juga dilindungi teman-teman. Jadi susah ya, konten kreator survival itu susah banget teman-teman. Banyak yang dilindunginya. Jadi kita cari aman mukbangnya di jalur-jalur pemukiman. Kalau di hutan mah banyak banget hewan-hewan dilindungi. Oke, apinya udah nyala, kita langsung tagogin. Seperti ini teman-teman. Oke. Oke teman-teman, kita siap-siap. Bumbunya pertama-tama kita siapkan dulu bawang-bawangan. Di sini ada bawang daun, oke teman-teman, kita masukin si irisan-irisan bawang seperti ini. Kita kasih minyak sedikit biar agak gurih. Bilang stop dong. Stop dong. Sip. Oke, kita kasih gula merah, gula asli Cianjur Selatan. Oke, ada suara toke, keren. Jadi hutannya masih asli teman-teman. Suara toke, suara burung masih lengkap. Secukupnya. Kasih roiko. Keren. Kasih penyedap. Tinggal aduk. Udah. Sayurnya udah matang, tinggal kita angkat. Nah, seperti ini. Oke, Sep. Mau nggak, Sep? Boleh lah, saya sisain ya. Gitu. Oke teman-teman, dikarenakan ini di hutan, jadi rencana kita mau nginap. Kita bagi dua sama Asep. Biasanya kalau ngonten-ngonten di sawah mah, Asep jarang minta teman-teman. Soalnya dekat dengan rumah atau dekat dengan pasar atau warung, dia Asep suka ngebaso. Oke teman-teman, kita erihkeun. Kita erihkeun, Sep. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Oke, teman-teman. Pakai cabai mas, Sep? Cabai boleh. Oke. Racikan.
Oke teman-teman, nih yang punya Asep banyak. Oke teman-teman, kita makan. Makannya di mana Sep? Di dia atau di saung? Di Di lah, ya, macang. Oke teman-teman, pertama-tama sebelum kita makan seperti biasa kita endus dulu. Seperti ini teman-teman. Harumnya. Oke teman-teman, bismillahirrahmanirrahim. Kita coba makan bagian daun asingnya. Pokoknya ini daun nggak beracun. Kita bisa makan. Bismillah. Lembut, manis, gurih teman-teman. Ini ranting-ranting pohon. Keren. Kapok mie. Legit Sep. Gurih. Ini ranting-ranting muda. Kalau ranting alot. Luar biasa sih. Ini teman-teman. Apa ini, Sep? Belinjo? Belinjo. Bunga belinjo. Enak ya? Banyak suara-suaranya. Soalnya ini udah jam 5. Pop mie Sep. Pelem. Oke teman-teman, ini yang terakhir. Sumpah keren banget. Oke teman-teman, waktunya kita prepare. Soalnya ini udah jam 5:30. Oke Sep, tinggal Sep yang makan. Saya bebas dulu ya. Oke.